сен тұрып тұрасаң, мен ұтауға яна тегіп кетмасын, тегіп кетмасын. Бірде бағы кетмасын. Рейтші бағы кетмасын. Ағат, ағат. Тек, тек. Чеде стоим, да, қызым. Mais on l'a pas fait de choses. On l'a pas fait de choses, on l'a pas fait de la carte. Do you know what I'm doing? Yeah. Do you know what I'm doing? Mm-hmm.